La juntu Karbi Lammet Amei arni kehot tangdet aphi kelar pon ko aputhak nangli ahin pen si Karbi Anglong arat aphan than pon thuji. Oh, kardom. Nelitum kechengsi kadokave aphan tame, solangdo Karbi arat do-an atum aphan nanglitum pachethang ahin pen suri suri kardom lapen ke ningkan nimi kardom tame pajir pon iklo. Nelitum la non ingdeng 33 ningkan esek ameipi Karbi Lammet Amei. Labangso amei nelitum aphan tiripi ahin pen adet mate arni kepathik pon labangke la non nangkeleji 20 pen 24 niphli apharman nelitum kepathik pon pado ponlo. Te puvoiphit sitame nelitum la masapso keklem kedam along ketangte do-olang, apor abang avepinlo. Anke lahai book hala kitap amokha lokimo kadokave lahai kesemar along adi masapso kanglen ason dokoklo. Halatum bang akhei atum ta ja non Bihu pu amen pen alanglitum ta Bihu suti pine pine jo lason pen an kepathe dokok ma nelitum hala kisuman alo kenangsot sot alo mokha abang nelitum longtong un-edetlo. Laso ajok pensi nelitum asapso arni abang paphi nangkoklo. Tarik 24 abangsi nelitum puthot labangke kecheng arni ason hot ponpo. Anke tarik 27 abangke rat ameipi pado ponpo. Mane nithom lo, niphli lo hedi. Niphli abang nelitum asapso apor abang paphi nangkoklo. Lasi pini dak nanglitum ahin pen kadokave Sankora arat do-an aphan ningduklo, chepaklanglo, niphli nelitum apor ateng pen paphi nangkoklo. Te puvoiphit sitame nelitum la jongjung amei kalidet apot khei pen nelitum lammet labangso amei penang apotsi ketalon lo pulo tangte mesen pensi itum talon pon nang, tum rurup tum rairai laso abang heno dak chelangno dakji apotsi chesik pame, chesik mek-et pensi jat ahormu tame klem nangji apot nelitum ta lasi niphli abangke puthot rat along apor cho-en thu nangkoklo. Si pini laso ateng nanglitum aphan pachini pon nangkoklo. Pen patumi het tiripi amei atum sitame press release pi-etlo pusi karjulong. Je alanglitum nangpingkhat ateng pensi nelitum tame laso ateng pen apor abangke cho-en dun nangkoklo. Neli la-an avelo. Non nanglitum theklonglo, keklem kedam abang klembomlo seta non la pini abang anke tarik 14 lo hedi. Tarik 14 anke niphli angbong ke kepatang unji lapuson un-edetji athe rat ameipi thepik. Lasi lahai asai amu ta asapso kanglen ason dokok amatsi nelitum abang apor cho-en nangkoklo. La-an chotlo neli ahin pen ke nangchoningri dun kangtung ke kadokave puthot Karbi arat do-an atum aphan neli diya chohanglo, la niphli apor ateng pen kebidun tong un-e lapen kebi thekthe apot. Pen mesen pensi talon nangji apotsi niphli ako rat along chohang thu dalo. La-an chotlo, kardom. Sir, non la juntu Karbi Lammet Amei katalon ponji ahut kachesik nanglitum kachesik chedam pon lun singer punon lapen arleng the chief guest punon nanglitum komat si kachesik pon gitu lo. Nelitum kachingvai do ke dolo. Labangso rat ameipi along abangke ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi alohi sarpo aman pen abang chohang ponpo. Laso logot ilitum dak Karbi Anglong itum MP dopo, MLA dopo, local MAC do-an, EM do-an, lahai atum alanglitum aphansi nelitum chohang ponpo. Lapen ke ilitum dak invite artist pusitame kechengsi lo me asapso kachingvai pon padolo, kaprek alunsepo alunsepi bang kaprek atum aphan hangte chokji ma pu laso kachingvai ta do ke dolo sitame nelitum mathalo. Itum methang khei pilo pu ita ho. Amei penang apotsi itum Karbi angbong along ta, Karbi akhei along ta lunsepo punon, lunsepi punon abarim atum dopik. Nelitum kachopha pon kangtung dolo he di. Chandrakanta Terang aphan ta nelitum chopha ponji pusi mathalo. Lapen ke hala Pansing Kro ason, lapen ke Bari Rongpharpi, lapen ke Pukhila Lekthepi, jo alanglitum aphan asonsi nelitum abang ke chopha ponji pusi matha ponlo. Si program alo abang tame hala kiprint tangte chot lang. Lahai ta kapatikuk dolo he di asapso, la documentary mukha kap ke itum apor ateng ko-an ko bentu si kenangji ma laso longledet ajoine si nephi ta paphi nangkoklo. Si la program alo mukha ta penap an abang ke nelitum kiprint tang-ikpo lapen ron ta ron-ikpo lasi. Hala program alo alongsi nelitum komat ma aphansi kachopha ma hadak ilitum theklong lapo. Lammet kurpo abarim barim lapen Karbi Recho lapuson matha pon. Dopo la, alanglitum anta dopo. Kadokave ta dopo. Ke khei amung lo mati di alanglitum ke. Lasi alanglitum aphan abang ke kechopha pon along dovekpo la.